Halo semuanya, kali ini saya unboxing pesanan dari Shopee. Ini adalah tripod tipe D388. Ini saya pesan dari Shopee beberapa hari yang lalu dan baru datang hari ini. Langsung saya unboxing guys. Yang ini ada tripod mininya. Ya, lanjut lagi kita unboxingnya. Kali ini adalah tripod mininya. Saya pesan 2 kemarin. Kita bongkar lah. Oh, ini ada holder punya. Ini khusus untuk HP atau smartphone. Ini modelnya seperti termogan. Kita coba pasang holder punya. Kita putar, kita eratkan supaya tidak terlepas. Nah, ini mirip sekali sama termogan ini. Ini kaki-kakinya bisa dilebarin supaya dia bisa berdiri. Agak susah. Nampaknya begini saja ini tripod mininya. Tinggal buka kakinya 2. Kita coba taruh dan kita unboxing tripodnya. Kita dapat holder U lagi. Tripodnya warna silver. Ini ada water passnya lengkap. Ini ada remote bluetoothnya ketika kita ingin memotret. Kita disediakan remote guys. Wah, nyala. Dia menyala. Ini dia memakai baterai 3 volt ya. Kita pasang lagi.
Ini untuk iOS dan Android bisa connect. Coba rentangkan tripodnya. Tampaknya tidak ada masalah. Kita coba setting. Ini bisa dipakai untuk kamera action ya, misalnya GoPro, kamera Xiaomi dan sebagainya. Ini holder U nya untuk smartphone ya. Kita coba pasang holder U nya. Ya, ini sudah siap digunakan untuk smartphone. Ya, nampaknya normal semua pengunci-penguncinya. Terima kasih sudah menonton.